barang po pesenan dia. Soalnya dia kan mau sedekahan apa mau ulang tahun tuh. Pokoknya pesen sayuran sama saya, sama ayamnya saya udah bawain. Oh, ini ayam dia mau utang apa dia bayar? Bayar kontan. Oh, bayar kontan. Eh, Pok, lumayan kok. Yang ini ayam harga 5.000, dia beli 100 kok Mas Eko. Ini maksudnya bagaimana lo? Gua nggak ngerti. Ini sih saya titipin aja. Kalau dia pulang, sinirin kayak nyonya kayak ini titipan dari. Tidak bisa makan. Kalau kita tidak bisa makan, kita tidak hidup. Kalau tidak bisa hidup, kita tidak bisa nempel ban bolong. Jadi keluargamu itu hidup dan tidaknya karena bolongan. Nah, oleh karena itu, Mat. Nah, ini. Nah, tukang tambal ban punya andil besar di dalam peredaran ekonomi dunia. Betul, Nah. betul, bagus. Kalau semua motor, sepeda, mobil bannya bolong, mana bisa mengangkut hasil bumi? Oh, nggak bisa. Siapa yang bisa membawa duit? Nah, Nah. duit dan hasil bumi akan masuk di ban bolong. Maksudnya begini, kalau motornya semua bannya rapet, kan jalannya lancar. Lancar. Kalau lancar, maka tukang tambal ban nggak kerja. Loh. Loh, iya. Makanya kamu setiap malam berdoa supaya ban seluruh Indonesia itu bolong semua. Jadi bisa makan, Pak De ya? Nah. Kita kewalahan. Nah, lantaran kita hidup memang dari yang bolong-bolong. Ya. Tapi ini ya mulai bekerja. Jangan main melulu. Nanti akhirnya berantem kayak kemarin, ya kan? Mamat. Mat. Gue nitip rumah. Gue mau pergi bayar listrik, nyonya-nyonya gue udah pergi santai. Rumah gue titip sama lo. Apa makan hilang, Bang? Rumah gue dititipin segala. Enggak banyak hilang ya, tapi kalau hilang sih nggak mungkin. Tapi kalau bapak lo nakal dijual rumah ini, gue kemana nyari? Rumah kayak rumah kiong aja. Rumah kiong, rumah kiong. Rumah ini gue bawa. Ya kalau kiong, kalau rumah ini gue bawa, main di papa lu. Gue ngirim aja. Ya, ntar gue pulang, pokoknya ntar lu bukain. Ntar? Iya, bukain lu, pokoknya beres. Ya. Metal, metal. Salah. Gimana? Pertama begini. Ini atas tangannya. Saya dari bawah. Iya. Ya. Iya. Ya. Iya. Nah. Oh, kalau yang ini, yang dempet susah gua. Sekali, Pak. Ya, udah. Oke. Oke. Ya. Iya. Ini pesanan nyonya nih. Hah? Ini dia nih pesanan nyonya nih. Ah, mana lagi nih? Ah. Ah. Nya! Nyonya! Oi! Nyonya! Sa! Nyonya! Ini pesanannya, Nya. Nya. Ini pesanannya. Kok nggak pada ada? Kemana ya? Nyonya! Pada kemana? Nih, ini pesanannya nih. Oi! Nyonya! Aduh. Diam dulu, diam dulu. Nanti dulu. Ini pesanan nyonya ini. Hah? Nanti lu dibeli sama nyonya. Pada kemana ya? Si Mirin nggak ada, nggak ada yang nyaut satu juga nih. Pada kemana? Oi, Mat! Sini lo. Lagi belajar dipanggil. Mat, nggak ada orang kok, Mat. Hah? Nggak ada orang. Ini bukan orang. Bukan maksud gua bukannya lo. Ini orangnya sini, Rin. Kemana sini, Rin? Ire pergi. Kemana dia? Bayar listrik apa PLN? Oh, bayar listrik. Heeh. Nyonyanya kemana nyonyanya? Nyonya kayaknya pergi juga. Bisnis. Oh, bis. Apa? Bisnis. Oh iya, saya tahu aja. Hah? Oh, biskuit kan? Bisnis. Oh, bisnis. Oh iya bagus deh. Hah? Sekarang Apaan bagus? Hah? Bisnis kan? Iya. Oh iya bisnis. Mak lu ada nggak di rumah? Ade. Hah? Ade. Oh, ada? Ade. Bilangin gue datang sih. Bilangin. Heeh. Mak. Waduh. Mak. Ah, Pok. Apa? Saya mau minta tolong nih, Pok. Tolong apa lo? Soalnya dia kan nggak ada orangnya. Saya mau titipin barang, Pok, pesanan dia. Soalnya dia kan mau sedekahan apa mau ulang tahun tuh. Pokoknya pesen sayuran sama saya, sama ayamnya saya udah bawain. Oh, ini ayam dia mau utang apa dia bayar? Dibayar kontan. Oh, bayar kontan. Pok, lumayan kok. Yang ini ayam harga 5.000, dia beli 100 kok maksudnya. Ini maksudnya bagaimana lo? Gua nggak ngerti. Ini sih saya titipin aja. Kalau dia pulang, sinirin kayak nyonya kayak ini titipan dari Bang Puro, bilang aja begitu. Oh, kasih sama dia? Iya. Ini aja nih, ayam aja nih. Banyak saya banyak nih. Tuh, ini ayam satu. Mau ngapain sih dia? Ah, lu kenapa bawa ayam? Enggak, lu pegangin gitu. Lu. Nih, sayurannya nih tuh. Dia kan doyan ini nih, sayur sawi nih. Nah, ini tuannya doyan ini nih. Nah, ini. Togenya sama dia tuh? Togenya kan di dalam nih, Ade. Saya toge. Dia pengen bunting, toge nggak ketinggalan. Bukan, Pok. Supaya ini buntingnya ini aja juga. Nah, ini kan anak tidur. Oh, ini mah doyan tidur. Iya. Tuan paling doyan nih. Oh. Anggap aja marmut. Iya, pantesan di badannya kayak apa gitu, kayak gendut ya. Tuh, iya. Jadi, Pok, ya. Ini dikirim sama gue nih ya. Ya, tolong. Ini kan pesen saya ini. Nah, tolong titipin, saya nitip, kalau ada tuan atau nyonya atau sinirin, tolong berikan dia. Iya, ini banyak loteng deh. Nih, gue terima ini titipan lo ya. Iya, Pok. Terima kasih banyak nih, Pok ya. Iya. Udah, jangan lama-lama. Bu Yayan. Yayan, Yayan, Yayan. Aduh, sepi bener ini. Samirin. Lawang rumah Sami ini gede nih, kok nggak ada orang ini bagaimana, deh? Aduh, kalau saya punya rumah kayak gini tak coba terus. Dan nggak ada manusia satupun. Leresa. Bu Ati! Bu Ati! Budek orang ini. Ada apa? Come here. Dalam kok bilang budek aja. Come here. Apa? Oh, denger tak sampean tadi? Tumben nih datang ke sini. Ada apa nih? Ini loh, kan Bu Ati orang kaya itu yang namanya siapa? Bu Yayan. Yang kurus, si kurus, kurus. Biar si kurus juga duitnya banyak daripada sampean gendut nggak punya duit. Ini biar gendut nggak banyak pikiran, tau nggak? Kalau dia tuh mikirin kekayaannya aja duitnya, makanya badannya aja kurus gitu, krempeng. Tau Tapi nggak? cantik kan daripada sampean sampai buntelan lemper. Ente juga kayak ondel-ondel. Ini, Ya. aduh, biar gini-gini bekas pedagangnya Wati dulu. Aku dulu langsing, sekarang aja langsung. Sama. Ini ada apa nih? Ada apa? Coba mau tanya. Tumben datang ke rumah saya, manggil-manggil saya kenapa? Ayo. Ya ada perlunya. Biasanya nengok juga nggak mau kalau lewat. Iyalah, sampean nggak pernah beli dagangan saya, buat apa saya mampir? Ngapain beli begituan? Oh, pelit. Pelit. Itu orang kaya itu pesen ini barang sama saya. Pesen barang. Wow, Barang apaan? Barangnya jutaan, Nek. Gila, Le. Apaan sih? Astagfirullah. Apaan nih? Coba. Saya baru lihat nih. Jangan disentuh. Nanti kiting tangannya. Ini ada jam tangan. Ini 12 juta ini semuanya. Ada kacamata hitam. Kacamata? Kacamata kuning ada. Apa tuh kacamata kuning? BH. Halo. Coba dipakai. Boleh lihat ya? Ah, boleh, asal jangan lama-lama. Nih, Aduh, ini berapa ini harganya nih? Itu 3,5 juta kacamatanya doang. Kacamata? Iya. 3,5 juta. Loh, ini bikinan mana ini? Tahu nggak bikinan mana? Laki gue suruh beliin beginian ada kemarin. Coba dari ya. Aduh, kanak. Aduh, pas kayak kuda lompeng penuh. Nggak pantas sama penuh pakai kacamata kayak begitu. Belum tentu. Nggak keren. Lawang bajunya aja kayak gitu. Ini kan bajunya ini untuk ini apa namanya itu bantalan kursi. Ini aja nih Bu Baria nih. Nggak, bercanda. Ya kan jadi orang kaya ya. Oh enak. Saya mau titip ini. Hah? Saya mau titip ini. Mau titip ini? Iya. Sama saya? Iya, sama awak Beno, Dek. Bu Baria percaya titip ini sama saya? Ya, nanti di sini kan ada hansip yang giginya gede. Giginya agak keluar, panjang, bos, panjang dan lama. Iya. Ini mau dititip sama saya? Iya, ya. Iya.